Fans, welcome to my YouTube channel. Please, if you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And for those of you that have subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus, amen. My people, nothing we will not see in the hands of Mugulu family. Mugulu Mulugu. Judy Austin and the mama, they don come out again with another one. If you guys can notice this period, Judy Austin is going through a lot. Things no balance for Judy Austin. Even Yul Edochie eye don clear. Kayamata don fail. Everything going bad for Judy Austin. Like fans, hey, the thing wey dey cause all these things, say im mama go Kolometa. Una remember, say different health issues, different mental problem come dey worry the mama. According to wetin we hear o, the first one, they say the mother dey cry, come outside, dey shout, say, "Kambili, Kambili, fire, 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 fire." Na she take start. Then one woman come come out, come talk say, no be any Kambili dey pursue Judy Austin mama. Say na she dey do am. Say Judy Austin mama show am pepper for her marriage. According to this woman, letting us know say ever since she got married, Judy Austin mother did not give her peace of mind in her marriage. Judy Austin mother was the one marrying her husband for her. She said anytime she come, na so she dey control her join the husband. She said her children, most of the time, most of them no dey even dey go school because the money wey the papa go take pay school fees, Judy Austin mama go come collect am, and she go pack food for their house, pack everything. Meanwhile, for her own husband house, she is happily married o. The papa Judy Austin is taking good care of her, but this woman husband, na him die for her eye. She no dey comot there. Every time the woman say Judy Austin mama go come, go sleep with her husband for inside room. She and her children go dey parlour. How, what a nonsense. He say when God come bless am, God come open her eyes. So God come bring one woman wey show am road. They come ask am say wetin she go do to Mama Judy Austin. Now he say make dem throw kolo for her because this woman too do her. He say so make dem forget say she dey shout Kambili. Say na she, na he do am wey Judy Austin mama dey kolo. So my sister, my fellow fans, make una join her together, make una see how this Kambili own with the woman own come join together. Ah, no be double kolometer. So my people, Judy Austin mother, they don carry am follow everywhere. Native doctor, wetin dem dey call the native doctor, fake prophet, fake pastor, because na there dem dey go. They no fit go the original one. Original one go tell them make they confess. So they don waka or no solution. So my people, but right now we come see say Judy Austin mama don bounce back. This woman don come back on her feet, telling Judy Austin say make e no worry. Im dey see everything wey Yul Edochie dey do for social media. Im dey see the way Yul Edochie so tey come come out na social media now Yul Edochie wan come disgrace her. He say make Judy Austin no worry. Say Yul Edochie go come back to his senses. Hey, hey, my people. Na him be say this one wey dey do say no dey his senses. Na when he dey do mumu follow Judy Austin take dey dey his senses. Na wow, fear some mother so. This one call herself mother. So my people, we come dey ask question say how Mama Judy Austin take well so soon? Wey be say this woman even she lost her memory. She go crazy. She went crazy. Like this woman kolo mental. My people, I see the video. This woman, I see everything. We no say no be everything we fit post. This woman, I saw her with my two eyes when this woman dey kolo. I come wonder say how she take bounce back, how madness take disappear, how the jumping up and down, shouting, how e take disappear. My people, carry your chair and sit down and listen o. According to the information wey get to us, say if una remember one time, Judy Austin dey plan say she wan go Cotonou. She wan go Cotonou. She no tell Yul Edochie o. She just ready come tell Yul Edochie say she wan go Cotonou. Before she come get crash with Yul Edochie sister wey dem dey call Eva. That one come seize their car key. So my people, as they come take settle that matter later, we no come know because wetin make us no know be like say Yul Edochie sister still give her the key back. But we come wetin we know say Judy Austin no come go Cotonou again. So my people, meanwhile, people to come think say that Cotonou story e don comot for ground because Judy Austin no come talk about the Cotonou story again. My people, not knowing that Judy Austin dey prepare na im mama, na she wan carry go Cotonou. No be she dey go, na her mother. Hey, my people, according to the information wey reach us right now, they say Judy Austin mama, they say na night na they take dodge comot for their village. Make people no come dey ask say, "Hey, where they go, where they go?" E come come back, people come say where they come see, they talk say, "Hey, she don well." Shey una understand wetin I dey try to say? So the main koko of this matter be say Judy Austin mama, na so Judy Austin come arrange this car, they come carry mama for night, dodge comot for their village, rush am go Cotonou. And una no go believe where they say they carry am go for Cotonou. They say na one temple wey they dey serve serpent. They say that serpent, e no dey bite person o, e no dey do person anything. They dey serve, they dey worship this snake like God. Na that place they say Judy Austin carry im mama go. And they say im mama no be even new person for there. Im mama dey go visit this temple well well. They say as they carry mama reach there, e get one place where they dey do purification, where they dey clean people. That place, so woman, if you dey your period, you no fit enter. You no fit use slippers enter. A lot of law dey for that place. So they come carry Judy Austin mama go that place. When they reach there, as they see Judy Austin mama, they know her because she dey come dey pay the visit sometimes. So they come talk, come carry am go pass through the spiritual room. E get one special hut wey they build for there. If you be Cotonou person, please explain in the comment section for other people to learn, because they say this place is in Benin Republic, in Cotonou. Now they say the place, whether na Cotonou or, but I know say they say in Benin Republic, now this temple dey where Judy Austin mama go heal herself. According to them, they say this serpent have a spiritual hut where it used to cleanse people, purify people, and heal people of whatever kind of sickness or disease wey you do. As long as you don pass through that process, you don bow down before this serpent, worship this serpent, say e can save you, e can deliver you, then you come carry you go pass through that spiritual. My people, forget wetin dem dey show you for social media. Na the truth of the serpent, the temple now dey tell you so. You go accept, agree, say yes, this serpent is like a god to me. No be like I worship am, I serve am, I do everything. You go do all the things wey dem say make you do, then dem come carry you go that room, because you don already worship the serpent. You don gree say this serpent can save you. So dem come carry you go the spiritual room where dem dey call cleansing. They say that cleansing, they go. So my people, na so they say if you reach there, you go bow before the serpent, you go worship the serpent, you go agree say this serpent, e go fit save you, you go believe in am. So anything wey you ask the serpent, e go do for you. The serpent na python. So my people, they say na there they carry Judy Austin mama go. As they reach there, she do everything wey she wan do. They come carry her enter the cleansing room, cleanse her of her sin, purify her of her sin, make sure say every bad thing wey dey body, they clean am comot. Then they come carry am go through the spiritual hut again. If you finish for the cleansing, you come pass through the spiritual hut. Na im be say you don free for your sickness. So my people, na so they say they dodge am go in the night, they dodge am come enter house in the night too. No suspect from anybody. But unfortunately for them, this thing don still reach our hand. The rumor don still reach our hand. We don still collect the information, because all these things wey happen so na in the night they say they do am, because Judy Austin dey rush dey do am. E see am say without the mother hand don dey meet am small small. Una know say she go dey with Yul Edochie mama, go dey waka, dey waka. So be that the mother no dey stable this period, nobody dey waka, because if she dey comot now, she need to explain to Yul Edochie some kind things. Ha, you no fit just comot, stay 2 days, stay 3 days, dey work for person head, leave the man for house. The man must run now. So na im mama be dey do all these things for her. My people, wahala dey o. So as the mother fall sick, e come be like wetin affect Judy Austin well well, wey be say Judy Austin no fit come dey get herself, even go reach the relationship with Yul Edochie, everything don dey turn around. But right now, they say the mother don bounce back. Hey, and the mother don promise am say make she no worry, say Yul Edochie go come back to his senses, as I first tell una. So this one wey dey so, when e dey talk to Yul Edochie back, Judy Austin back, no be his senses e dey with. Hey, wahala for people wey dem wan go sleep with another man wife. Hey, both the Yul Edochie as e dey collect, na so Judy Austin dey collect. Yes, so because Yul Edochie go snatch Judy Austin for Mr. Obasi. Austin, just as Judy Austin snatch Yul Edochie from May Edochie. So my people, hey, pay time don come for them. So the only solution wey Judy Austin put eye now, the only person wey she put eye now na the mother. Na im make she dey do everything fast fast, make him mama for balance back, so that e go fit come stand for am gidigba. So the mama don come out o, so everybody wey dey say Yul Edochie don free, make una pray well well. No be only to say it, pray. I dey tell una make una pray, because Yul Edochie no dey with his senses. The mother don come back, she don balance back on her feet. She don go the temple of this python for Benin Republic. Yes, so they say anything wey dey your body, go there. So far you must accept the python as your God, worship am as your God, make him to be your ancestral spirit. Ancestral, na him go come be your ancestors. So my people, you see am say all these things, dem no dey tell you the consequences wey dey. Dem no dey tell you the disadvantage o. Dem no go tell you. They'll just tell you say e go heal you, e go help you. But what do you have to pay back, my people? Hey, who know the kind payback wey Judy Austin mama wan pay back? Anyway, her daughter don already be python. Maybe that's why they sent her there, because they know that they have their powers there. So my people, make una leave una comment for comment section o. Judy Austin mother is back on her feet, and she don bounce back. And she don promise Judy Austin the way she dey promise her every time, say make she no worry, say everything go balance back. So my people, leave your comment in the comment section. And if you know you've not subscribed to my YouTube channel, what are you waiting for? Please subscribe to this channel. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And to all my subscribers, may the light of God shine upon you, upon your children, upon your family, upon your generation, generations in Jesus' name, amen. Thank you guys for always watching my video. Bye bye.